Sven on hea näha, laia naeratuse näol. Jah, et üle pika aja siuke vägev emotsionaalne võit. Mis selle mängu raskeks tegi teie jaoks? Me esimesel poolel ei mänginud nii nagu kokku leppisime, et nagu lepitud oli, et said väga palju lihtsalt punkte. Et saab öelda, kaitse ei olnud eriti tõhus ja hea esimesel poolel. Ja kuidagi nende liidermängija Warren sai väga siuksed, viskas kotti, aga teisel poolel me suutsime need asjad kuidagi paika loksutada. No Martin, et täna polnud. Ja et kerge vigastus, aga ma arvan, et tänu sellele tuli esile Oliver Metsu. No Oliver tegi väga hea mängu. Väga, väga kõva mängu, kui midagi halba öelda. Kuidas kas Pärnu suutis üllatada ka millegiga või oli ette teada juba nende taktika ja käigud? No tegelikult meil ikka enamus kõik ette teada need liikumised asjad, et ka midagi uut ei olnud. Aitäh Sven ja edu juba järgmis mängus. Aitäh!